Anak-anak, ayo kita mulai pelajaran kita. Hari ini ada teman baru yang bergabung dengan kita. Dia adalah penjaga kesehatan. Dia akan menyarankan beberapa makanan bergizi yang lezat dan sehat. Aku adalah penjaga kesehatan. Anak-anak, ayo kita belajar tentang menu sehat bersama-sama. Penjaga, apa yang harus aku makan? Coba aku periksa. Jangan memilih-milih makanan. Kamu harus makan beragam makanan, karena dapat membuat kamu kuat. Sandwich tomat. Tomat adalah makanan yang sangat sehat. Keluarkan tomat. Geser untuk memotong bahan-bahan. Tumbuk tomat. Roti bergizi, tapi makan terlalu banyak tidak dianjurkan. Sayuran sehat menjauhkan kita dari penyakit. Bakso sayuran. Jagung adalah makanan yang sangat sehat. Kacang polong kaya akan nutrisi. Geser untuk memotong bahan-bahan. Daging dapat menjaga tubuh kita tetap bugar.
Balikan bakso-bakso itu. Makan daging dan sayuran secara seimbang membuatmu bugar dan kuat. Hidangan bergizi telah siap. Ayo kita sajikan ke teman-temanmu. Aku penuh dengan energi. Aku suka makanan bergizi. Penjaga, apa yang harus aku makan? Biarkan aku menyelesaikan masalah ini. Sesuai dengan kondisimu, 2 jenis makanan ini disarankan. Buah dan sayuran memungkinkan kamu untuk buang air besar dengan mudah. Salad buah dan yogurt. Semangka, anggur, pisang. Semangka, buah ini bisa menjadi teman baikmu saat musim panas. Anggur kaya akan vitamin juga. Pisang dapat melancarkan buang air besarmu dan mencegah kegemukan. Geser untuk memotong bahan-bahan. Selada memperlancar buang air besarmu dan juga kaya akan vitamin C. Secangkir yogurt per hari menjaga kamu tetap sehat dan bugar. Buah-buahan berair dan manis akan membuat senyummu manis. Kentang tumbuk dengan jagung dan daging babi asap. Kentang yang lezat dapat memberi kita energi. Geser untuk memotong bahan-bahan. Kukus kentang terlebih dulu. Ayo kita tumbuk kentangnya. Jagung adalah makanan yang sangat sehat. Tarik gunting untuk mengiris daging babi asap.
Memakan kentang dapat memulihkan kembali energimu. Hidangan bergizi telah siap. Ayo kita sajikan ke teman-temanmu. Lezat sekali. Penjaga,